Kembali lagi bersama Kinara dan Yang. Ini Rasio guys, adikku tersayang. Cilupa, cilupa. Yuk coba. Cilupa, lupa, lupa, lupa. Sekarang kita mau main apa? Telolet. Oke, bawa dulu guys teloletnya. Nah guys, ini dia telolet rahasia. Mari kita coba. Music play mode. Aduh. Rahasia seneng banget ya sama bisa. Dek, coba liatin ke teman-teman. Ini teman-teman, bis telolet rahasia. Coba liatin. Oh, bagus ya. Hah? Mati? Aduh, mati. Cas dulu sana, cas. Sana. Cas dulu, ini mati. Cas dulu. Ini mati. Yuk, cas dulu. Buku tak akan hari ini besok atau nanti berlari terbang. Dicas. Dicas. Bisa tapi berisik. Ada, nanti kasih lagi dicas. Enggak, itu enggak dicas beneran. Mau nggak? Halo gitu. Halo. Nama kalian siapa? Abi apa? Koko Friends. Tebak guys. Di tempat kita ini ada berapa bis dar? Jangan lupa di like, comment, share, dan subscribe. Dadah.